Number ko rahini Balipathar MEC constituency ke parlo sangti hidi iroi Hithi long mate SYGSI hemalong CPI ML party arpu kachelar amei kepaman pon. Lason si mealong aluhi sarpoman pen Robi Kumar Phangcho manpeng aluhi amlong ingti longki Phangcho Roki Tobi SYJ President CC Hardison terang anparta manpeng ke durki theki dingatum chitongtun. Adunthu mealong harbison timung pensi me chari pondo lapen aluhi pachinia por enlo. Adunthu longsing kro Secretary Bokajan District Committee CPIML Ken Singh Kramsa President Bokajan District Committee CPIML atumaphan akimiar pu pekponthu. Lapen kiwang GMLA election surihni rain ko retro kahut kachepati dunje phan jakong chi pherang ponsi hemprek long litik nitum sangse CPIML long live SYJ long live po se ke thepen hang sarlang ponsi me misen pen pachun ponlo sangti dipen project terang carbing long life.